eccolo chicco eccolo chicco c'è paura della videocamera chicco quanto è bello chicco quanto è bello chicco vieni chicco profuma di uccellino di sverzellino di rondinella profuma chicco quanto è bello chi c'è chi c'è chicco o c'ha paura di quella persona che sta venendo oltre chi è chicco chi è ciao chicco è bello chicco è bello ciao chicco